Uthando Nesithembu season 9. It's time to say goodbye. Season finale, mabenana. Iphele last week, and I thought, okay, it's a Thursday. Our Thursdays are not the same without them Selekos. Wednesdays and Thursday evenings, but yeah, life iyagozona. Guys, I was not ready. Like bendingayiqonda ubana sibathanda kangaka bakamseleko because ooh, nothing comes close to them Selekos bethuna. Even ne-shows eziprodyuse ngabo like sinala thing. Thanks ma production, thanks ma, siyabulela mabetnana kwabakamseleku for opening up their lives to us up until now. I'm sure it was not an easy journey because kaloku thina singabo-Judgment Day. Because kaloku thina sawukuscrutinize uthi sure. You understand? Today we like you, tomorrow we don't. Today we think you are it, tomorrow we're like, ha. Because nam was bende kulaa group ithi mabaphoze it's too much nento. But now that the show is over, ikwandim othi I was not ready to say goodbye. Like, please make it make sense. But thank you so much. Like, they are it, mabetnan. They are the thing on top of the cake abakamseleko when it comes to reality TV eMzansi. They are it. They are it. They have us talking. They will have us talking long after the season is over. Like ngoku ndiphutha iingane zesithembu just so that ndizoxola because what do you mean? Yeah. The last 2 episodes, bethunana, I love ifamily yakwayeni. No man, bayathandeka, bana that thing like ngabantu ngabantu abahappy. Abantu bakayeni, it's happy people. And like you think you are inoba kumandi nje uhlala nabo. Not umsele unimbona nani ba ebekhulekile engusisi kubani uPulani and the other one Mthandile gqithi baziselela izinto zabo abanachuku mabetnana, right? Abanachuku bayi-verb man. I was like, yo Pulani awuse-popular sisi, but ube careful ke sithi because today we love you, tomorrow sithethe esinye isitori ubuze kutata Mseleko. In the early seasons sasimthanda gqitha utata Mseleko sisithi yindoda esebenzela amakhosikazi wakhe nto. As the seasons went on and on and on, we had a different view. Bezimtshisa ku-season 9. Ngekho nto intle esiyithethayo ngaye ku-season 9. You know? But ndiyithandile ifemeli yakwayeni. I was like, you guys, anofumana basistand eOshabeni because it's like it's the place to be. Xa ufuna uphola entloko, ufuna into peaceful, Oshabeni is the place. I loved how that episode, they took the time to tell a love story. Ifemeli yakwayeni, they took the time to tell, as babencokola uTata Mseleko, they were telling a love story kaMayeni uTata Mseleko, that once upon a time a boy met a girl and they fell in love, and their love story was something. Like, it was a beautiful love story in the beginning, and it looked like it's the kind of love that can conquer all until the storms, the trials and the tribulations came and said, do you think you go conquer us? Yeah, sister, like they told a beautiful love story. Utata Mseleko noMayeni. I do think mhlawumbi high school sweethearts. Utata Mseleko always had a love.
for the other gender. Love for the ladies. Tatomseleko kutsho kuthiwa kakude kudala ubungumfana wamasheri. Nangoku ingathi akakabikho nto itshintshileyo, ngoku sowugugile. Yho, wena ufuna no-number 6? Hayi kanjani? Because u-number 5 akakangeni bhene kanti kaloku kwi-circle of love. Utatomseleku seyithetha ngo-number 6. Tatomseleku, yonela. Noko you have 5 beautiful wives. Hayi, what more can you want now? Lungisa apho ungalungisekanga khona. Umangwabe is always staying and living and going type of thing. Uyonela qonda uba ndiyaphuma, kubekho umntu wakokwabo othi hayi hlala mntakamama. Sowakhile lana, manje mawusosithi uyahamba uya kuphi? Yazi ndikhalisa ndangxama. But the beautiful love story, I loved that. I loved how they told the story sikaMayeni and Ubaba Mseleku. When things were still beautiful, guys. Now you can tell that once upon a time, you know how they smile at each other, their friendship. I think babezitshomi kuqala ingathi ngabantu like uthando lwabo lusekele kwi-friendship. You know what I mean? Though ke zitshisa izinto ngoku phakathi kwabo, but once upon a time it was beautiful. It was beautiful, mabetnana, until it was not. Tatomseleko, sondela. Unumber 6 uthi utheni indoda? Unumber 6 uthi utheni? Because unumber 5 akakangeni. Khawulungise into zikanumber 5 kaloku qala. Kutheni wena ingathi ungaba bantu bathi bengakagqibi nokutya sebejonga into yobana yintoni enye abanoyithatha apha kwibuffet? Bona abantu besifazane bagcwele banintsi, awusoze ubagqibe bangangeni ngolwandle. Uyowuphela umzi wakho usazama ukhangela oonamba. Noko yonela tata. Unumber 6 yena uzowuthini ngoku? Hayi, utatomseleko. Hayi, yini mabetnana, funeka kubekho indoda ezawunqanda izohlala phantsi naye ethi, mabetnana, uyabona uba the bigger you want the circle to be, the more izinto zimoshakala, because yena indoda esithembu, right? He cannot say he's winning kwinto yesithembu if he's only winning nomacele. That's not it. That's not it, tata. You cannot say, and you cannot add and add. Uyoeda kude kube nini? Tatomseleko, hayi mdala ngoku ndoda. Hayi, enjoy ikhaya lakho namakhosikazi akho nabantwana bakho nabazukulwane. Umdala ngoku for ueda. And isithembu usibonile mos last season uba sakwistresa to the point apho wagula khona. So the bigger, the more problems kaloku. Ndifuna uthetha ngongwabulele. I might come back and just do like a closing thing. I don't know. I was not ready to say goodbye to Abakamseleko, honestly. But we're here. We gotta do what we gotta do. Umangwabe ne, I know that unokudinwa nokudikwa noqonda uba ndinengqondo zothatha izinto zam ndigoduke. But umangwabe mabetnana, sometimes undikhumbuza oosisi ngoku besisakhula bebesoloko besithi, mama, ndiyeza kule weekend nabantwana bam. Hayi ntombi, yintoni yonke into irayithi? Hayi akho nto irayithi. UZolani uyageza kaloku and mna andinalo ixesha lobe ndigezela nguzolani, mna ndiyabuya. Hayi yima, ungaza but ungazi, it's for good, ndifuna uva uba kuqhubeke into. Every time lo makazi uyafika uyahlukana nomalume uZolani, iifemeli zam umbonisa into yobana hayi ungashiyi indlu yakho, amadoda ahleli ezogeza, ayikho enye into ayenzayo, anesidina. Mhlawumbi iphele iveki, ahlale iveki iphele yona, then after iveki agoduke. Aphinde next term aphinde. Sana uqalise isigezo sakhe uZolani, utheni? Hayi akaniphakamisele ngesandla but uyageza kaloku, uyambona umntu once adyore, ubona ngemannerism itshintshile nto. Abo come and go. Ubone kuthi you are saying to yourself, yho, naba ziyatshisa emtshatweni because umakazi ungene ephuma apha. Asiyazi kanye ke, like umagwabe just reminds me of abo auntie, and then bakonsolwe yifemeli, especially koomama badala. Oomama badala sana are all about hlala emtshatweni, come rain no shine.
But i-generation yangoku, uManigcwabemos is not old. I-generation yangoku, guys, umtshato is not for better, for better. Once ibe worse to worse, guys, hayi kaloku. You understand? So I don't know how the older generation can understand that. The younger generation, they're not about that worse for worse. Especially izinto as within i-control yespouse sakho, but he just wants to bring his sweet misery all the time. I just think that mhlawumbi naye akakafikeleli ekwaneleni that point of saying, yazi ndidiniwe, yazi akusekho nto ndiyicengileyo, yazi andikhathali, yazi andizujonga back. Because sometimes ezinye izigqibo you just have to take them. Make that decision, take it, and then abantu uzobaconsulta afterwards. But I do get into yomtshato ke, it can't be like that. You can't just say, maybe separation will do her good. I don't know though. I don't know. But the older generation, they will always tell you that there's hope. There's hope. Because bona, they were not, mhlawumbi divorce was ihlazo kubo. The older generation. Maybe we must also try and understand where they come from. Mhlawumbi it was like a taboo thing to uba umtshato akasebenzi, and you're like, this one is not working out for me, or it's not a matter of do or die, or I'm going. So for them, it's a taboo thing in about divorce, and nobody in the family ever did that. Abantu banyamezela even worse than you. If awushaywa, then what is the problem? Yayibona, if zindaba zento zoba umntu uhambe esidla la nala nala, and you're like, hey, mina ngikhathele, they're like, hayi bo, yindoda leyo yomzi, iyawukhathalela umzi wayo, umile umzi wayo. And bona mhlawumbi bazothi, after wakhile, wanendlu enkulu, ngoku ufuna ushiya isithabathaba sendlu yakho kuzongena abanye abantu who never built, kunye nalo myeni wakho. Guys, hayi andiyazi. But sometimes I wish we can sit down with them and say, mabethuna, amaxesha atshintsha, intliziyo iyadina uyadumala, nani niyazazi uba zikhona izinto bezinganyamezeleki benizinyamezele, and akhange inihambele kakuhle loo nto leyo. So sometimes khawuzame uzifaka ezihlangwini zomntwana othi, hayi mna ndifuna ubuya mama, hayi makazi ndidiniwe, heyi sisi sana ayiyo lena, nani yazi kudala ndizama, kudala ndikhala. Akuzameki. Not that maybe ke, not that uyapromowutha ii-broken homes and whatnot. Heyi andiyazi, guys. Ngwabulele, sawubona ngawe ke ntombi ku-season 10 into yobana ithini, you stay you go. One last try, ithini into ngwabulele. Otherwise, bakamseleki mabetnana, thank you. Thanks, ma.